Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Sailing, i ekspekte ki nivo sa spor i kontinyen monte dan Losean Endyen, sirtou avek bann progranm devlopman pour bann zenn. En tel progranm lantrennman pour bann zenn ti fer isi e bann ankadrer pe swete ki i annan swivi. Sesel, nou kapab dir i annan en bon relev dan bann spor sailing, me pa tou pei larezyon ki parey. Mayotte, par egzanp, zot pa ankor konmans ditou kategori lezer 4.7 ki prensipalman pour bann zenn anba 18 an. Se en pe sa rezon ki Komite Zenes e Spor Losean Endyen, CJSOI, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Yachting Sesel, ti regroup bann zenn e lantrener rezyonal pour en progranm lantrennman ki ti terminen pandan wikenn. Moris, La Réunion e Mayotte ti ganny reprezante akote bann Seselwa. Tou bann pei eksepte Sesel ti partisip avek trwa zenn e en lantrener. Sa progranm lantrennman dirize par lantrener Seselwa Alan Gilly ti selman pour bann zenn ki pratik lezer 4.7. Sa bann marmay zot en pe nouvo dan lezer. So nou pe entrodwir zot avek koman pour fer bann konpetisyon dan lezer. Epi osi nou pe polish en pe zot bann teknik dan lezer. Akoz zot fek vini, fek sorti dan Optimist pour vin dan lezer. So nou ape donn zot bann teknik ki annan. Anyway, labaz sailing i preski parey, me selman lezer en pti git pli konplike, so nou pe esey nou mye pour fer zot vin, pour fer sa tranzisyon en pe pli smooth pour zot. Sa progranm lantrennman ti deroul dan de parti, laspe teori ki enportan etabli avan bann partisipan ti al lo delo pour met sa ki zot ti'n aprann an pratik. Alan Gilly la ti pe ganny lasistans lezot lantrener, ki swa Seselwa, Morisyen, Maore e Reyonnen. Menm si nivo bann atlet Seselwa ti en pti pe pli eleve ki lezot, me sa progranm in sirman benefisye tou bann partisipan. C'était bien, c'était surtout dur un petit peu au début, mais sinon ça s'est bien passé. C'est bien. Après, il faut savoir gérer toutes les cordes et tout ça. Sa training ti vreman tough pour mwan akoz i dan lezer and mwan mon groser dan lezer. Mon tro pti pour mwan sail lezer, pour mwan pez bato, mon bezwen ankor en pe plis pwa. So, konpare ek lezot marmay Seselwa ki en pe pli gro ki mwan, zot in pli kapab enjoy sa training ki mwan. But mon'n seye, mon'n try my best. E bann zanfan in byen aprann avek bann lezot leksperyans, bann lezot konman Alan Julie, bann Reyonnen, bann lezot coach, nou'n travay ansanm an ekip e nou, la ozordi nou'n fer en regat, nou'n trouv zot nivo in amelyore par rapor bann divan e bann lot. Pour bann Morisyen e Reyonnen, zot ti kapab osi partisip akote bann Seselwa dan konpetisyon nasyonal 4.7 ki ti fer Sanmdi. Sa progranm lantrennman ti termin avek prezantasyon sertifika pour bann partisipan. Target aprezan i ki sailing dan larezyon i kontinyen leve, laprev imedya pou san dout dan prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris lannen prosenn. La voile 4.7 à Mayotte, il n'y en a pas encore, elle n'est pas assez développée. Donc justement, moi, avec le ministère Jeunesse et des Sports, je voulais développer ça. Donc j'ai été voir le ministère, ils m'ont dit : « Ok, venez aux Seychelles, on va faire l'entraînement. » Comme ça, après, ils vont progresser et nous, on achètera les bateaux chez nous pour pouvoir continuer après et espérer aller à Maurice peut-être l'année prochaine. Sa kontan konmsi ki sailing i grandi dan Losean Endyen. E sa travay ki nou'n fer ozordi, petet nou kapab vwar sailing i rantre dan CJSOI, kot nou ava annan partisipasyon sa bann menm atlet ki nou annan isi pour sa zwe CJSOI pour next time. Foutbol, Sesel pou zwe son prosen match kalifikasyon pour Lakoup Lafrik 2019 kont Sid Afrik le 10 Oktob. Yer nou'n antann lantrener Gavin Jan pe demann plis korperasyon bann klib, me en lot fakter ki'n afekte preparasyon i bann zwer ki pa ganny release avek zot landrwa travay. Nou ti demann Federasyon Foutbol lo sa size. Mon krwar i annan en keksoz fondamantal letan nou pe get lo kote national team, sirtou ler nou annan bann kantite match koumsa. Pour bann travayer, i enportan zot travayer, parski zot pe release zot travayer, tanzantan zot war ki i annan en mank prodiktivite. Alor, i pou lo kote SFF, me plito lo kote national team, son management, i etabli en relasyon avek landrwa travay sa bann dimoun, i bezwen konnen kote ou travay, e zot pran kontak ek sa bann dimoun, son manager, i pran kontak avek landrwa travay. E an menm tan, coach osi, i pran kontak avek coach bann lekip, kot ou demann release. I en kestyon de relasyon. Ler ou annan en bon relasyon ek tou lekip, definitivman ou pou kapab, si ou le, ganny sa dyalog, ganny sa konpromi kot i vin en, mwan mon apel sa en win-win situation. Kot, be ler ou napa relasyon, petet, sa petet i kapab, mon pa pe dir pour dir sa i le ka, me selman i bon pour lavenir ki management national team. Ler mon dir ou management, se son head coach, son coach, son manager, zot konmans annan sa lalis, zot annan bann zwer, zot konmans, si ou le, annan, etabli en relasyon kot sa bann dimoun i travay. Par egzanp, nou, par egzanp, pour lekip ki en semenn dan kan i kout nou 36 000 roupi. 36 000 roupi zis pour bann zwer ki sorti Praslin. Akoz zot bezwen monte desann, bann ki, akoz zot landrwa travay, i dir zot, ou pe al zwe Sid Afrik the next game. Nou pou release ou, me selman la nou le ou travay. OK, therefore, nou, pour nou kapab ganny sa bann dimoun, nou bezwen pey zot avyon every single day, monte, desann, monte, desann. E i kout bokou. E se sa ki mon krwar i enportan pour bann letablisman osi konpran nou. Me an menm tan, nou konpran osi pour dir zot osi, zot annan en biznes pour zot run, zot, letan zot travayer i ale, lekel ki ranplase, ki mannyer zot make do sa, nou bezwen annan sa pran rann. Ou konpran, par egzanp, si nou etabli en relasyon, ou kapab dir, OK, petet sa travayer, olye, petet nou a dir, OK, pran 2 zour, pran 3 zour, NSC pey 4 zour pour ou zour travay. Konmsi ou war sa konpromi. E parey mon dir, nou, lo kote SFF, nou fer fasilite, nou fer lozistik, me the onus se lo management sa national team, i bezwen konmans, parski zot tou management i ganny peye. So, zot bezwen en travay pour zot fer, pour zot kapab etabli sa relasyon. E ki mon krwar i pou dan benefis nou tou, pour benefis travayer, benefis lekip, bann klib, benefis national team, e benefis sa bann zwer ki vin zwe. Mon krwar sa i enportan. Nou reste avek foutbol, kot nou war rezilta match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Popiler, i annan Mont Fleuri ki'n fer viktwar 6 gol lo 2 kont LMS United. Antretan, aksyon foutbol trwazyenm divizyon pou kontinyen demen 6 er diswar lo Stad Popiler, Beau Vallon pou rankontre Zidisyer. E dan Lig dezyenm divizyon, demen 5 er 30 lo Stad Linite, West Coast Brothers pou zwe kont Perseverance. E dan dezyenm match, 7 er 30 diswar, Boileau Boys pou zwenn Saint John Bosco. Nouvo komite Federasyon Judo Sesel pe fer en meeting avek tou bann klib avek zot bann manm Merkredi kot Dojo Roche Caiman apartir 5 er apremidi, kot zot pou prezant zot plan pour prosen Zwe de Zil ki pou fer lannen prosenn. E apre Praslin, meeting pou fer Vandredi 5 er kot Sant Kominoter Baie Sainte Anne. Mersi pour ki'n swiv.